Piancil a lian 4na sungah bang kimu hiam cih leh Kain le Abel kimu in amau gelin biakpiakna hong lui hi. Hih pen Lai Siangtho sungah biakpiakna masa penpen hi. Kain pen a u hi in ah Abel pen a nauzaw hi in, Pasian in mihing a piangsak khit tak ciangin amau i nuntak zia ding koih in bawlin amau kivakna khat na pia hi. A nuntak nadingun Pasian in hong pia un ci-in biakna kal het lo napi-in, ahi zong hihte gelin a lungsim ngaihsutna tawh Pasian a piak ahi siamna hangin biakpiak ding hong ngaihsun uh hi. Kain hong suak in ah Pasian tungah lungdam mahmah a, a nu. Kain amah pen ahih leh hih lai munah bang kici hiam cih leh amah pen lokho ahi hi ci hi. Lokho in amah in tua tawh biakpiakna lui hi. Abel ahih leh gan kemin gan khawi hi. Hihte gelin Pasian in biakpiakna kal ta se kei leh Pasian tungah lungdam ngiat ahih man biak ding ngaihsutna hong nei masa uh hi. Ute naute, biakpiakna i cih pen hong piangsak pa tel tak leng hong bia, hong bia in ci tak kei leh i biak ding zen ahi ve. Halleluiah. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. En pen hong kisawl ciang biak sawm hi hang, hi lo hi. Hong kisawl kei, hong kigen kei tak ciangin ah biak sawm hi hang, tua pen i sung pana biakna hi ngei lo hi tua pen. Hihte gelin Pasian hong bia vo, na siamnate uh tawh ci se lo hi Pasian. Ahi zongin Pasian siamna pian, amau Pasian nei cih tel uh ahih manin biak ding ngaihsutna hong nei tawm uh hi. A nuai sim sung leng bang ci hiam cih leh a nih un ah amau hih theih tawh hong bia uh a, khat a sangin khat a kisang lo mi a hong pok mawk hi. Pasian lampang panin ah tua dan a san loh tak ciangin tua a biate gel a ding ngaihsutsak lehang, ko Pasian in hong bia na cihsa lai hi lo. Ahi hang ko ka lungsim pan hong suak tawm tawh ka biak uh hi napi-in bang hang Pasian hong sang lo a, kei bang hang Pasian hong sang lo a, bang hang khat pen sang se hiam cih question dotnopna thu om hi. Pasian pen thuman lo tawh kibang hi. Ahi zongin san ding om a, san loh ding om cihna i tel ding thupi hi. Tuni lai munah Pasian bia dingin pai hi hang. Nipi nisim zong bia dingin pai hi hang. Ahi hang san ding om a, san loh pawlkhat om mawk ahi ve. Ahih leh hih lai munah bang ci hiam cih leh Pasian a san pen biakna ahih leh bang pen biakna namtui na ci hiam cih leh, Kain a khawh sanate panin Pasian bia hi ci hi. Ahi zong Abel ahih leh a khawisa ganhingte pan bia ziau hi ci lo hi. A limci pen paipih hi ci hi. A ta masa paipih hi ci mawk hi. Hih pen Pasian in a ta masa, a tacil pen le a limci pen tawh hong bia in a ci hi zenzen lo hi, ute naute. Tunin khentel theihna na sungah Pasian hong guangsa hi. Pasian na biak dan ding na sungah hong koih hi. Nang a limci pen tawh na bia hiam, hi ziau hi. Nang a siangtho pen tawh na pia hiam, nangmah i khentat tawm ding Topa'n a koih ahi. Na hih theihna pen mi sawl man ahi zongin lasak ziauhna biakna sak kha ding teh hi ngei lo hi lasakna. Lasakna pen Pasian tawh i kizop baih theih nadingah a kibawl hi lel hi. Kha Siangtho na a sep theihna a hong support dingah a kibawl hi lel hi. A taktakin Pasian biakna pen i lungsim tawngah ama hoihna mu a, amah tawh kizopna ahi hi. Tuni lai mun pan amah bia lo in ciah lo ding hi hang. Tuni amah tawh kisukha lo in ciah lo ding hi hang. Tua pen biakna namtui Topa'n ci hi. Na lungsim maw, Topa'n hong mu ahi. Na bia taktak na hiam hi zaw hi. La na sa hiam hi lo hi. Na diang hiam hi lo hi. Na lam hiam hi lo hi. Na lungsim tawng tawh Pasian na zong hiam hi zaw hi. Tunin Topa'n a en. Biakna man tua ahi hi, ute naute. Abel in Pasian in ama deihdan kal ta se kei leh ka biak Pasian kei tungah hoih in siamna hong pia in neihsa lamsang pia ahih manin amah a limci pen mah ci-in ah a neihsa lamsate sung pan a tacil teng mah paipih in a limci pen mah Topa adingin hong tawi lingleng tak ciang Topa a lungdam in ama biakpiakna na sang hi. Kain lungkim lo in a heh in Pasian mai-ah a mai gum tak ciangin Pasian bang ci hiam cih leh, hoihtakin nang zong a bia hi lecin hong kisang lo ding ahi hiam ci. Hoihtak thupi hi, ute naute. Hoihtak cih pen nang khentat thei, nang khentat ding ahi. Pasian in hoih pen hi na cih pen bang ahi hiam? Pasian adingin hih ban bia leng hoih pen hi na cih pen bang ahi hiam? Na lungsimah nang khentat in. Mi muhdan kinga ngei lo hi tua pen. Mi ngaihsut dan zong kinga lo hi. Kei ngaihsut dan zong kinga lo hi. Na veng na pam ngaihsut dan kinga lo a, nang ngaihsutna a hoih pen tawh Pasian na biak ding Topa'n tunin hong deih hi. Ute